Hello, friends and viewers. My name is Gurpreet Kaur. I am your IELTS trainer. How are you? I think you are good. I am also fine. In today's video, we are going to talk about the reading passage 1 that have the 1 to 13 questions. These questions are like this: blanks, that is one word only, and other one is ਟਰੂ ਫਾਲਸ ਐਂਡ ਨਾਟ ਗਿਵਨ। ਇਹ ਕੁਐਸਚਨ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸੂਗੀ ਕਿ ਆਪਾਂ 15 ਮਿੰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਵੇਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਰੀਡਿੰਗ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਪਰਲੀ। ਸਾਰੇ ਕੁਐਸਚਨ ਸਹੀ ਹੋਣਗੇ ਆਪਣੇ, ਕਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਲੋਕੇਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਆਨਸਰਸ ਨੂੰ, ਕਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੋਪਰ ਸਹੀ ਆਨਸਰਸ ਲਗਾ ਸਕਦੇ, ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਮੈਂ ਇਸ ਵੀਡੀਓ 'ਚ ਦੱਸੂਗੀ। ਜੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਟਰੂ ਫਾਲਸ ਨਾਟ ਗਿਵਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈਗੀ ਆ ਉਹ ਵੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਸੋਲਵ ਕਰ ਦੂੰਗੀ ਇਸੇ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਵੀ ਕਈ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਈ ਵਾਰੀ ਟਰੂ ਜਿਹੜਾ ਕੁਐਸਚਨ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਨਾਟ ਗਿਵਨ ਲੱਗਦਾ ਰਹਿੰਦਾ, ਨਾਟ ਗਿਵਨ ਟਰੂ ਲੱਗਦਾ ਰਹਿੰਦਾ, ਜਾਂ ਟਰੂ ਜਾਂ ਫਾਲਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਕਨਫਿਊਜ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਫਾਲਸ ਜਾਂ ਨਾਟ ਗਿਵਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਕਨਫਿਊਜ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਜਾਂ ਕਈਆਂ ਨੂੰ ਬਲੈਂਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਕਨਫਿਊਜ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਨੂੰ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਤਾਂ ਸਹੀ ਲੱਭ ਗਈ ਬਟ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਇਹ ਆਨਸਰ ਆਇਆ ਕਿਵੇਂ, ਜਾਂ ਸਪੈਸੀਫਿਕ ਇਹੀ ਆਨਸਰ ਕਿਉਂ ਆਉਣਾ ਸੀ ਇੱਥੇ। ਉਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸੂਗੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਹੁਣ ਬਲੈਂਕਸ ਹੈ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲ, ਜਿਵੇਂ ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਵੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬਲੈਂਕਸ ਹੁੰਦੀਆਂ ਉਹ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸੀਕੁਐਂਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦੀਆਂ। ਦੈਨ ਜਿਹੜੇ ਟਰੂ ਫਾਲਸ ਹੁੰਦੇ ਆ ਇਹ ਵੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸੀਕੁਐਂਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਹੁਣ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸਪੀਡ ਰੀਡਿੰਗ ਕਰਨੀ ਆ ਜਾਂ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਰੀਡਿੰਗ ਨੂੰ ਇੰਪਰੂਵ ਕਰਨਾ ਆਪਣੀ ਨੂੰ ਸਪੀਡ ਨੂੰ, ਦੈਨ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇਹ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲਣਾ ਕਿ ਸਾਈਮਲਟੇਨੀਅਸਲੀ 2 ਕੁਐਸਚਨਸ ਪੜ੍ਹਨੇ ਆ। ਜਿਵੇਂ ਦੇ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਜੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਫਸਟ ਹੈਗੇ ਆ ਟਰੂ ਫਾਲਸ ਨਾਟ ਗਿਵਨ ਆ, ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਦੇ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਫਿਲਿੰਗ ਦੀ ਬਲੈਂਕਸ ਆ, ਉਹਦੇ ਫਿਲਿੰਗ ਦੀ ਬਲੈਂਕਸ ਆਪਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪੜ੍ਹਾਂਗੇ। ਪਹਿਲਾ ਕੁਐਸਚਨ ਇਹਦਾ ਪੜ੍ਹ ਲਾਂਗੇ, ਦੈਨ ਟਰੂ ਫਾਲਸ ਵਾਲਾ ਵੀ ਪਹਿਲਾ ਕੁਐਸਚਨ ਪੜ੍ਹ ਲਾਂਗੇ। ਜਿਹਦੀ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਈ ਆਪਾਂ ਉਹਦੇ ਆਨਸਰਸ ਲਿਖਣ ਲੱਗ ਜਾਂਗੇ। ਫਸਟ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ, ਇਹ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਚਿਲਡਰਨਸ ਪਲੇ। ਯੂਜ਼ਸ ਆਫ ਚਿਲਡਰਨਸ ਪਲੇ, ਇਹਦੇ ਯੂਜ਼ ਕੀ ਆ, ਬਿਲਡਿੰਗ ਆ ਮੈਜੀਕਲ ਕਿੰਗਡਮ ਮੇ ਹੈਲਪ ਡਿਵੈਲਪ ਡੈਸ਼। ਜੇ ਮੈਜੀਕਲ ਕਿੰਗਡਮ ਬਣਾਉਂਦੇ ਆ ਉਹ ਕੀ ਡਿਵੈਲਪ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਕੀ ਹੈਲਪ ਕਰਦਾ ਕਾਹਦੇ 'ਚ। ਫਿਰ ਦੈਨ 9th ਕੁਐਸਚਨ ਹੈਗਾ, ਚਿਲਡਰਨ ਵਿਦ ਗੁੱਡ ਸੈਲਫ ਕੰਟਰੋਲ ਆਰ ਨੋਨ ਟੂ ਬੀ ਲਾਈਕਲੀ ਟੂ ਡੂ ਵੈਲ ਐਟ ਸਕੂਲ ਲੇਟਰ ਔਨ। ਮਤਲਬ ਕਿ ਉਹ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਧੀਆ ਪਰਫੋਰਮੈਂਸ ਦਿੰਦੇ ਆ। ਉਹ ਦੇਖਦੇ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਇਹਦਾ ਆਨਸਰਸ ਲੋਕੇਟ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਤੋਂ। ਇੰਪੋਰਟੈਂਸ ਆਫ ਚਿਲਡਰਨ ਪਲੇ। Brick by brick, 6-year-old Alice is building a magical kingdom, imagining fairy tale torrents and fire-breathing dragons, wicked witches, and gallant heroes. She is creating an enchanting world. Although she isn't aware of it, this fantasy is helping her take her first step toward her capacity for creativity. And so it will have important repercussions on in her adult life. ਮਤਲਬ ਕੀ ਆ, ਹੈਲਪ ਕਾਹਦੇ 'ਚ ਕਰ ਰਹੀ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇਹੀ ਸੀਗਾ ਵੀ ਹੈਲਪ ਕਾਹਦੇ 'ਚ ਕਰ ਰਹੀ, although she isn't aware of it, ਉਹਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਹੈਗਾ, ਬਟ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਫੈਂਟਸੀ ਆ ਉਹਨੂੰ ਹੈਲਪ ਕਰ ਰਹੀ ਆ ਸਟੈਪ ਉਹਦੀ ਕਪੈਸਿਟੀ ਦਾ ਇੱਕ ਪੁੱਟਣ ਦੇ ਲਈ ਫॉर ਕ੍ਰੀਏਟੀਵਿਟੀ। ਇਹਦਾ ਆਨਸਰ ਹੈਗਾ ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕ੍ਰੀਏਟੀਵਿਟੀ, ਟੂ ਡਿਵੈਲਪ ਹਰ ਕ੍ਰੀਏਟੀਵਿਟੀ। ਮਤਲਬ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਉਹ ਅਵੇਅਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਬਾਰੇ। ਦੈਨ ਸੈਕਿੰਡ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈਗਾ ਆਪਣੇ ਕੋਲ, ਬੋਰਡ ਗੇਮਸ ਇਨਵੋਲਵ ਡੈਸ਼ ਐਂਡ ਟਰਨ ਟੇਕਿੰਗ। ਜਿਹੜੀਆਂ ਬੋਰਡ ਗੇਮਸ ਹੁੰਦੀਆਂ ਜਿਵੇਂ ਚੈਸ ਹੋ ਗਈ, ਕੈਰਮ ਬੋਰਡ ਹੋ ਗਈਆਂ, ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬੋਰਡ ਗੇਮਸ ਹੁੰਦੀਆਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕੀ ਕੀ ਹੁੰਦਾ, ਇੱਕ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਤੇ ਹੋਰ ਕੀ, ਟਰਨ ਟੇਕਿੰਗ ਤੇ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਦੂਜੀ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਆ। ਦੈਨ minutes later, Alice has abandoned the kingdom in favor of playing schools with her younger brother. When she bosses him around as his teacher, she is practicing how to regulate her emotions through prudence. Later on, when they tire of this and settle down with a board game, she is learning about the need to follow rules and take turns with a partner. ਕੀ ਦੱਸਦੇ ਉਹਨੂੰ, ਇਨਵੋਲਵ ਟਰਨ ਟੇਕਿੰਗ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਆ ਗਿਆ। ਸੈਕਿੰਡ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕਿਹਾ ਆ, ਫੋਲੋ ਰੂਲਸ। ਇਨਵੋਲਵ ਰੂਲਸ
रूल्स होंगे वो फॉलो करने, क्योंकि अपने को सिंगल वर्ड से फिर आप फॉलो नहीं लिख सकते। रूल्स इसका परफेक्ट आंसर है। दैन इज रीसेंट चेंजिज अफैक्टिंग चिल्ड्रनस प्ले, ਜਿਹੜੇ ਹੁਣ चेंजिज होया ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੀ अफैक्ट हो रहा चिल्ड्रन प्ले ਦੇ। पापूलेशनस ऑफ डैश हैव ग्रोन, मतलब किसी जगह दियाँ पापूलेशनस वध चुकियां है। प्ले इन all its rich variety is one of the highest achievements of the human species, says Dr. David Whitebread from the Faculty of Education at the University of Cambridge, UK. It underpins how we develop as intellectual, problem-solving adults and is crucial to our success as a highly adaptable species. ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਕਿ ਕੁਝ ਵੱਧ ਚੁੱਕਾ ਹੈ। ਰੈਕੋਗਨਾਈਜ਼ਿੰਗ ਦ ਇੰਪੋਰਟੈਂਸ ਆਫ ਪਲੇ ਇਜ਼ ਨਾਟ ਨਿਊ। ਓਵਰ 2 millennia ago the Greek philosopher Plato extolled its virtues as a means of developing skills for adult life, and ideas about play-based learning have been developing since the 19th century. But we live in changing times, and Whitebread is mindful of a worldwide decline in play, pointing out that over half the people in the world now live in city. Over half the people in world now lives in city, मतलब अजकल वो रह रहे हैं, पहला नहीं रह रहे सीगे। तो की कहते हैं पापूलेशन ऑफ डैश हैव ग्रोन, मतलब की दी पापूलेशन वध चुकी है, सिटीज़ की पापूलेशन वध चुकी है। दैन अपॉर्चुनिटीज़ फॉर फ्री प्ले आर लिमिटेड ड्यू टू, लिमिटेड क्यों आ, फ्री प्ले क्यों नहीं कर सकते, फीयर ऑफ इनक्रीज्ड डैश इन स्कूल। फीयर कादा फीयर है, दो फीयर ते दैन इनक्रीज्ड डैश इन स्कूल। इत्थों तक आप पढ़ चुके सी। द अपॉर्चुनिटीज़ फॉर फ्री प्ले विच I experienced almost every day of my childhood are becoming increasingly scarce, मतलब ख़त्म होंदियां जा रही। He says outdoor play is curtailed by perceptions of risk to do with traffic. Fear कादा है, ट्रैफिक दा। उधर उन्होंने की लिखा सीगा, रिस्क टू डू विद ट्रैफिक। दैन होर अपने कोल केड़ा फीयर है, as well as parents increased wish to protect their children from being victim of crime, from being victim of crime। second की अपने को crime दा fear है। then increased dash in schools, and by the emphasis on earlier is better, which is leading to greater competition in academic learning and schools। तो की वध चुका, कंपीटिशन वध चुका है। इनक्रीज्ड उधर लिखा सी ग्रेटर कंपीटिशन। दैन अगे हो गया अपने को क्वेश्चंस, इंटरनेशनल पॉलिसीज ऑन चिल्ड्रंस प्ले। इट इज़ डिफिकल्ट टू फाइंड डैश टू सपोर्ट न्यू पॉलिसीज, कोई लभना कोई जो औखा आ ਜਿਹੜੇ कि नवीं पॉलिसीज़ ਨੂੰ सपोर्ट कर सके। दैन अगे कहते हैं इंटरनेशनल बॉडीज़ लाइक द यूनाइटेड नेशंस एंड यूरोपियन यूनियन हैव बिगन टू develop policies concerned with children's right to play and to consider implications for leisure facilities and educational program, but what they often lack is the evidence to base these policies on। की है, it is difficult to find dash to support new policies। इत्थे उन्होंने की किया, often lack is evidence, एविडेंस नहीं मिलता, सबूत नहीं मिलता उन्होंने भी इन्होंने पॉलिसीज़ नूं सही कि दस्या जा सके। दैन रिसर्च नीड्स टू स्टडी इंपैक्ट ऑफ प्ले ऑन द रेस्ट ऑफ द चाइल्ड्स डैश, चाइल्ड दी कादे उत्ते, अपोस्ट्रोफ एस का मतलब होंदा ऑफ किसी चीज़ दे। हाँ अगे द टाइप ऑफ प्ले वी आर इंटरेस्टेड इज चाइल्ड इनिशिएटेड,
spontaneous and unpredictable, but as soon as you ask a 5-year-old to play, then you as the researcher have intervened, explains Dr. Sarah Baker, and we want to know what the long-term impact of play is. It is real challenge. ਚਾਈਲਡਸ ਦੀ ਕਾਹਦੇ ਉੱਤੇ ਹਜੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਆਨਸਰ ਆਇਆ। Dr. Jenny Gibson agrees, pointing out that although some of the steps in the puzzle of how and why play is important have been looked at, there is very little data on impact it has on the child's later life. Child's the rest of the rest ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ later ਲਿਖ ਲਿਆ, child's ਦੀ life ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਹਜੇ ਵੀ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿ ਚਾਈਲਡ ਦੀ ਲਾਈਫ 'ਤੇ ਕੀ ਇੰਪੈਕਟ ਪਊਗਾ। ਦੈਨ ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਟਰੂ ਫਾਲਸ ਆ ਜਾਣੇ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਟਰੂ ਫਾਲਸ ਦੇ ਆਨਸਰ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਪਹਿਲਾਂ ਨਹੀਂ ਆਏ ਸੀਗੇ। ਇਹ ਦੇਖੋ, ਚਿਲਡਰਨ ਵਿਦ ਗੁੱਡ ਸੈਲਫ ਕੰਟਰੋਲ ਆਰ ਨੋਨ ਟੂ ਬੀ ਲਾਈਕਲੀ ਟੂ ਡੂ ਵੈਲ ਐਟ ਸਕੂਲ ਲੇਟਰ ਔਨ। ਮਤਲਬ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅੱਗੇ ਜਦੋਂ ਜਾਣਗੇ ਉਦੋਂ ਕੀ ਆ, ਵਧੀਆ ਕਰਨਗੇ ਉਹ। ਨਾਓ ਥੈਂਕਸ ਟੂ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀਜ਼ ਨਿਊ ਸੈਂਟਰ ਫॉर ਰਿਸਰਚ ਔਨ ਪਲੇ in education, development and learning, Whitebread, Baker, Gibson and a team of researchers hope to provide evidence on the role played by play in how a child develops. A strong possibility is that play supports the early development of children's self-control, explains Baker. This is our ability to develop awareness of our own thinking processes. It influences how effectively we go about undertaking challenging activities. हजे तक कुछ नहीं आया। In a study carried out by Baker with toddlers and young preschoolers, she found that children with greater self-control solved problems more quickly when exploring an unfamiliar setup requiring scientific reasoning. This sort of evidence makes us think that giving children the chance to play will make them more successful problem solver in the long run. ਇਹ ਦੱਸਦੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਜੇ ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਪਲੇ ਦਾ ਚਾਂਸ ਦਿੰਦੇ ਆ ਤੇ ਉਹ ਵਧੀਆ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਸੋਲਵਰ ਹੋ ਜਾਣਗੇ ਲੌਂਗ ਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਇੱਧਰ ਉਹ ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀਗੇ, ਚਿਲਡਰਨ ਵਿਦ ਗੁੱਡ ਸੈਲਫ ਕੰਟਰੋਲ ਆਰ ਨੋਨ ਲਾਈਕਲੀ ਟੂ ਬੀ ਡੂ ਵੈਲ ਐਟ ਸਕੂਲ ਲੇਟਰ ਔਨ। ਫਿਰ ਟਰੂ ਆਨਸਰ ਹੋਇਆ ਇਹਦਾ। ਦੈਨ ਸੈਕਿੰਡ, ਦ ਵੇ ਅ ਚਾਈਲਡ ਪਲੇਜ਼ ਮੇ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਅਬਾਊਟ ਪੋਸੀਬਲ ਮੈਡੀਕਲ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ। ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੋਣਗੀਆਂ, ਮੈਡੀਕਲ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਕੀ ਹੋ ਸਕਦੀਆਂ, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਦਿੰਦੀ ਇਹ ਚੀਜ਼। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਅੱਗੇ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ। If playful experiences do facilitate this aspect of development, say the researchers, it could be extremely significant for educational practices because the ability to self-regulate has been known to be a key predictor of academic performance. Then Gibson adds, playful behavior is also an important indicator of healthy social and emotional development. In my previous study or research, I investigated how observing children at play can give us important clues about their well-being and can even be useful in diagnosis of neurodevelopmental disorders like autism. ਜਿਹੜਾ ਬੋਲਾਪਨ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਡਾਇਗਨੋਸਿਸ ਆਫ ਨਿਊਰੋ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟਲ ਡਿਸਆਰਡਰ। ਨਿਊਰੋ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟਲ ਡਿਸਆਰਡਰ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜੇ ਬ੍ਰੇਨ ਦੇ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਡ ਆ। ਇੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕਿਹਾ, ਦ ਵੇ ਅ ਚਾਈਲਡ ਪਲੇਜ਼ ਮੇ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਅਬਾਊਟ ਪੋਸੀਬਲ ਮੈਡੀਕਲ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ। ਯੈਸ, ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਨਿਊਰੋ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟਲ डिसऑर्डर्स, तो इधर उन्होंने कह दिता मैडिकल प्रॉब्लम्स। दैन अगे क्वेश्चन हैगा अपने को,
Playing with dolls was found to benefit girls' writing more than boys' writing. गर्ल्स ਦੀ ਰਾਈਟਿੰਗ ਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬੈਨੀਫਿਟ ਕਰਦਾ ਐਜ਼ ਕੰਪੇਅਰ ਟੂ ਬॉयਜ਼ ਰਾਈਟਿੰਗ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਇਹਦਾ ਆਨਸਰ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ। Whitebread's recent research has involved developing a play-based approach to supporting children's writing. Many primary school children find writing difficult, but we showed in a previous study that a playful stimulus was far more effective than an instructional one. Children wrote longer and better structures stories when they first played with dolls representing characteristics in the story. In the latest study, children first created their story with Lego with similar results. ਇਹਦੇ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕਿਹਾ, ਜਿਹੜੇ ਡੋਲਸ ਦੇ ਨਾਲ ਚਿਲਡਰਨ ਕੀ ਆ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਧੀਆ ਸਟੋਰੀਜ਼ ਲਿਖਦੇ ਆ, ਲੌਂਗ ਅਤੇ ਬੈਟਰ ਸਟਰਕਚਰ ਸਟੋਰੀਜ਼ ਲਿਖਦੇ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਡੋਲਸ ਨਾਲ ਪਲੇ ਕਰਨ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਪਹਿਲਾਂ, ਜੇ ਨਹੀਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਵਧੀਆ ਸਟੋਰੀਜ਼ ਲਿਖਦੇ। ਪਰ ਇੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਵੀ ਚਿਲਡਰਨ ਜਿਹੜੀਆਂ ਡੋਲਸ ਆ ਉਹ ਗਰਲਸ ਦੀ ਰਾਈਟਿੰਗ ਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਫੈਕਟ ਕਰਦੀਆਂ ਦੈਨ ਦੀ ਬॉयਜ਼ ਰਾਈਟਿੰਗ। ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਤਾਂ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਨਾ ਗਰਲਸ ਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਫੈਕਟ ਕਰਦੀਆਂ ਕਿ ਬॉयਜ਼ ਨੂੰ ਇਫੈਕਟ ਕਰਦੀਆਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਚਿਲਡਰਨ ਨੂੰ ਕਿਹਾ, ਓਵਰਆਲ ਲਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ, ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਇਹ ਆਨਸਰ ਕੀ ਆ ਨੋਟ ਗਿਵਨ, ਕੰਪੈਰੀਜ਼ਨ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ ਆਪਣੇ ਕੋਲ। ਫਿਰ ਦੈਨ ਚਿਲਡਰਨ ਹੈਡ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਥਿੰਕਿੰਗ ਅਪ ਆਈਡੀਆਜ਼ when they first created the story with Lego. Lego ਦੇ ਨਾਲ ਜਦੋਂ ਫਸਟ ਟਾਈਮ ਸਟੋਰੀ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਈਡੀਆਜ਼ ਸੋਚਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਥੋੜੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਰਹੀ ਸੀਗੀ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਆਨਸਰ। ਇੱਥੇ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਚੁੱਕੇ ਸੀ with similar results. Many researchers commented that they had always previously had children saying they didn't know what to write about with the Lego building. However, not a single child said this through the whole year of the project. ਮਤਲਬ ਕੀ ਆ, ਉਹ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਇੱਕ ਬੱਚੇ ਨੇ ਵੀ ਇਹ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਹੀ ਸੀ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੋ ਰਹੀ ਆ ਲੀਗੋ ਦੇ ਨਾਲ ਰਾਈਟਿੰਗ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ, ਬਟ ਇੱਧਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕਿਹਾ, children had problems thinking up ideas when they first created the story with Lego. ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਕਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਕਿਹਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਸਾਨੂੰ। ਦੇ ਹਾਊਐਵਰ ਨਾਟ ਅ ਸਿੰਗਲ ਚਾਈਲਡ ਸੈਡ ਦਿਸ ਥਰੂ ਦਾ ਹੋਲ ਈਅਰ ਆਫ ਦਾ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ ਸੀ, ਬਟ ਇੱਧਰ ਉਹ ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਚਿਲਡਰਨ ਨੇ ਕਹੀ ਸੀ ਇਹ ਗੱਲ। ਫਿਰ ਇਹ ਹੈਗਾ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਫਾਲਸ ਆਨਸਰ। ਦੈਨ ਲਾਸਟ ਕੁਐਸਚਨ, ਪੀਪਲ ਨਾਓ ਆ ਡੇਜ਼ regard children's play as less significant than they did in the past. ਮਤਲਬ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਘੱਟ ਇੰਪੋਰਟੈਂਸ ਦਿੰਦੇ ਇਹਨੂੰ ਐਜ਼ ਕੰਪੇਅਰ ਟੂ ਪਾਸਟ ਜਿਹਨੇ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਸੀ। Whitebread, who directs PEDAL, trained a primary school teacher in the early 1970s when, as he describes, the teaching of young children was largely a quiet backwater, untroubled by serious intellectual debate or controversy. Now the landscape is very different, with hotly debated topics such as school starting age. ਕੁਝ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਨਹੀਂ ਗਿਆ। Somehow the importance of play has been lost in recent decades. It is regarded as something trivial or even as something negative that contrasts with work. ਮਤਲਬ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਕੀ ਪਲੇ ਨੂੰ ਕੀ ਆ ਰੀਸੈਂਟ ਈਅਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਆ ਪਲੇ ਨੇ ਆਪਣੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਸ ਖੋ ਚੁੱਕਾ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਟ੍ਰਿਵਲ ਐਕਟੀਵਿਟੀ ਮੰਨੀ ਜਾਂਦੀ, ਮਤਲਬ ਫਾਲਤੂ ਦੀ ਵੇਸਟ ਆਫ ਟਾਈਮ ਐਕਟੀਵਿਟੀ ਮੰਨੀ ਜਾਂਦੀ ਆ। ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਕੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕੰਟਰਾਸਟ ਵਿਦ ਦਾ ਵਰਕ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਇਹ ਕੀ ਆ ਕੰਟਰਾਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਇਹ ਵਰਕ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਪਰਲੀ
डिफिकल्टीज क्रिएट कर दी है। तो इधर उन्होंने की किया, पीपल नाउ डेज रिगार्ड चिल्ड्रनस प्ले एज लैस सिग्निफिकेंट दैन दे डिड इन द पास्ट। सही आंसर है, क्योंकि अजकल वो की सोचते पे आ भी जो प्ले होंदा वो सही चीज़ नहीं हैगी, प्ले की उन्होंने खराब करता चिल्ड्रन की परफॉर्मेंस नूं। हुण आपां इहदे आंसर्स चैक करते हैं, फिर मैं तुहानूं दसूँगी भी कि आपां किहड़े-किहड़े आइडियाज़ या स्ट्रैटेजीज़ यूज़ कर सकते हैं ताकि अपने सारे आंसर सही होण। ये देखो मैं इत्थे आंसर्स लिख लए सी पहले। बुक 14 का सीगा टेस्ट 1। फर्स्ट हैगा आंसर क्रिएटिविटी, दैन सैकेंड हैगा रूल्स, थर्ड इज सिटीज़, फोर्थ इज ट्रैफिक, 5 इज क्राइम, 6 कंपटीशन, ओके, 7 एविडेंस, 8 सीगा अपने को लाइफ, ओके। 9 सी ट्रू, 10 भी ट्रू, 9 ट्रू, 10 ट्रू, 11 नॉट गिवन, 12 फॉल्स, 13 ट्रू। हुण मैं तुहानूं दसदी हां भी आपां ब्लैंक्स किवें देख सकदे प्रॉपरली। हुण जिवें कि इहदे विच सीगा अपने कोल डिवेलप, हैल्प डिवेलप, तो इधर उन्होंने क्या सीगा इज हैल्पिंग हर टेक हर फर्स्ट स्टैप। इधर उन्होंने क्या सी हैल्प, तां करके अपना ए आंसर है। इनवॉल्व, इनवॉल्व आपां नूं पता भी इनवॉल्व की आ सिंगुलर आ, मतलब ये ते अपने कोल वर्ब किहड़ी आ लगी हुई प्लूरल वाली वर्ब लगी, तां करके अपने कोल इत्थे ज़्यादा ही आना सीगा। इत्थे उन्होंने क्या सीगा फॉलो रूल्स, इत्थे इनवॉल्व कह दिता, उत्थे कहता फॉलो। पॉपूलेशन ऑफ डैश, किसी जगह की ही पॉपूलेशन वधूगी, पॉपूलेशन ऑफ द एनीमल्स कह सकते थे, पॉपूलेशन ऑफ द ह्यूमन या पॉपूलेशन ऑफ द सिटीज़, सिटीज़ आ गया अपने को, आप तां करके लिख दिता। फियर ऑफ, ऑफ दे बाद की होना से अपने को प्रैपोजिशन तो बाद अपने को एक नाउन आना सीगा, नाउन अपने लगा दिता। दैन ये तो बाद भी एक नाउन आना सी, दैन अपने नाउन लगाया। फिर इनक्रीज्ड कंपीटीशन, ज़्यादा वधिया होया कंपीटीशन। दैन फाइंड एविडेंस, भी उन्होंने एविडेंस मिलते इस चीज़ के, फाइंड एविडेंस। चाइल्ड्स, चाइल्ड दी कोई चीज़, फिर तां करके आप लाइफ लगाया ये। दैन उस तो बाद ट्रू फॉल्स, ट्रू जिहड़ा हुंदा वो हमेशा ये हुंदा भी स्टेटमेंट एग्री करती पई इनफॉर्मेशन दे नाल। इधर उन्होंने की किया चिल्ड्रन विद गुड सैल्फ कंट्रोल आर नोन टू बी लाइकली टू डू वैल एट स्कूल लेटर ऑन। इधर उन्होंने की कहा सीगा प्रॉब्लम सॉल्विंग इन द लॉन्ग रन, लॉन्ग रन दे विच प्रॉब्लम सॉल्विंग दे हुंदे, तो इधर उन्होंने लेटर ऑन कह दिता, उहदा ही सिनोनियम यूज़ कर लिया सी। फिर उस तो बाद कि चिल्ड्रन प्ले प्रोवाइड इनफॉर्मेशन अबाउट पॉसीबल मैडिकल प्रॉब्लम, तो मैंने पता लग ही गया। हुण ये जो डॉल्स दे वाला सीगा, ये आपां नूं गर्ल्स ते बॉयज़ दे विच उन्होंने कोई कंपैरिजन नहीं किया सी, तां करके अपने कोल नॉट गिवन आया। जे कंपैरिजन हुंदा फिर फॉल्स या ट्रू आना सी। हुण ये उन्होंने क्या सी भी उन्होंने की कीता फस्ट क्रिएटेड, उन्होंने लगा सी प्रॉब्लम्स हैगियां, बट उधर उन्होंने की किया सीगा भी उन्होंने कदे उन्होंने ये दस्सिया ही नहीं सीगा थ्रू आउट द ईयर भी सानू कोई प्रॉब्लम्स हैगियां। दैन उस तो बाद लैस सिग्निफिकेंट, वही उन्होंने कहता भी अजकल कि उन्होंने ट्रिवल मन्निया जाता, या फिर उन्होंने किया एज अ वर्क दे विच जिहड़ा कि कॉन्ट्राडिक्ट करती है कोई चीज़, वो चीज़ मन्नी जाती पई है। ये सी अपनी अज की वीडियो, जो तुहानूं वधिया लगी तो इनू लाइक कर दिओ, शेयर कर दिओ अपने फ्रेंड्स दे नाल दी नाल चैनल नूं सबसक्राइब कर लिओ, बैल आइकन प्रेस कर दिओ ताकि मैं जदों भी कोई नवी वीडियो अपलोड करा तुहानूं नोटिफिकेशन मिल जे। यू कैन कमेंट ऑल्सो इफ यू हैव एनी काइंड ऑफ द प्रॉब्लम इन द डिफरेंट काइंड ऑफ द क्वेश्चंस, then I will solve these out. Thanks for watching my video and have a nice day guys.